Ciao ensemen e beinvegni tier nus. La tschunavla e la sisavla classa dalla Val Lumnezia. Quest'jamna essan nus las scheffas ed ils schefs e figein il Minisguard tut persuls. Lein entscheiver. Enconuschis vus quei, sche vus vuleis zatgei, denton surgnis buc ei. Gie exact, denton tier nus eisi tut auter. Boh, quei schi lungarus, sevein se buc sil baun. Oh, che lungurus. Sai un pau che si plaz scola? Ah, gie, genau, has ti buc far fotografia? Ah, io far fotos. Du mussi. E ti eras cheu davos? No, dai. No. Savais jau avon dus onns vevans gie saviu da ina far politica. Ah gie, exact! Aber tgei eis uss insumma cun quei? Buc idea. Niemens doch il president, lu savein. Buna idea. Nus vein giavischau in pump track. Tgei ei uss cun quel? Nus essan vidlunder da far planisaziuns e tot. Jeu hai cheu plans che nus savein aunc ensemen. Also nus vesin che quei ei la scola ni quest meis che che vegn il plaz avon. Dos es che quella quella part pli clar verda fuss il liug che il il pump park gness lu realisaus che nus lein far. È schi cool che quei vegn realisau. Hallo, nus essan Mara, Melo e Liam. Nus stein ella biala Val Lumnezia. E lein saver danunder ch'il plaid Lumnezia vegn insumma. Ins auda adina puspei ch'il plaid Lumnezia vegn dalla val dalla Glisch. Gia la damaun baul, cura che nus stein si, ei l'emprema caussa che nus vesin la glisch dil sulegl che terlischa sur ils cuolms ora entochen tard ella sera cura ch'el va giu. E perquei tertgein nus ch'il plaid Lumnezia vegn da nies bi sulegl. Denton haveis era schon ina gassa far en che Lumnezia fa en rema cun bellezia? E per nus constat quei schizun. La Val Lumnezia ei per nus bellezia. E forsa vegn il plaid Lumnezia propi da leu. Ma ussa propi, tgei munta il plaid Lumnezia? Nus havein dumandau la vischnaunca Lumnezia ed il biro da turissem suenter informaziuns sur dil num Lumnezia. Gnanc aschi sempel. Mo ussa savein nus ch'i ha da far nuot cun glisch e remas, mobein cun il pievel dils Leponts che vivevan avon millis onns cheu. Pia Lumnezia ei la val dils Leponts e sur tut quels onns ha il num sesviluppaus tier Lumnezia. Per nus ha la Lumnezia da far nuot cun quels umpa-lumpas ni Leponts ni co quels han adina num, mobein culla glisch. La Lumnezia ei la pli biala val dalla glisch digl entir univers. Tge maniais cuschina scolast Andriu bain? Jau crei buc che Andriu cuschina bain. Jeu manegel che nus vein cuschinau meglier, meins ed empruau ora. Quel che sperda sto lavar giu. Nus cuschinain spaghettis cun sosa da tomata. Quella ni quella? Quella. Uss metto in ieli d'olivas. Ok, so, io vengo tocca la fin. Yeah. Oh, in tec da quei uorden da decoraziun che dà grad il davos. Mm. Allora, buca il microfon di nella sala. Aunc la davosa preparativa avon la giuria decida tgenina sosa ch'ei la megliera. Sco emprem la sosa dil scolast Andriu. Buna sosa, also wenn es weiß kein gemeldet, gell? Per mei forsa gratin stel memia bia zuccher. Alla sosa vess stuiu esser in tec pli recent. Ed oz la sosa dallas scolaras. La sosa ei uss puschi miu e tschel uss pli giu tschella ga meglier a mi. In tec pli recents che questa avon, in tec pli bia pep. Nus eschan mis ein bia zütschi, ma schlö üna buna sosa. Ussa sa la giuria dar in tochen diesch puncts. Quei dat per il scolast 26 puncts. Ed ussa ils puncts per las scolaras. 22,1 puncts. Gudignau ha Andriu. Lu vein nus uss da lavar giu. Saveis vus tgei ch'jeu quetel cool vid nossas lecziuns? Tgei, tgei? Che nus savein far suenter ina lecziun pausa da tschun minutas. Leu savein nus dar giugs ni discuorer. Lu dat ei adina puspei novas interessantas discussiuns. Tge, ti has raschun. Yeah, Luana. Jau hai finiu. Aunc ti fin? Ja, jau. Olivia, lu astgeis prender vies uorden e sveis ir davos tier a far tgei che vus giavischeis. Aber jeu sedumondel adina tgi ch'ei il pli bi liug dalla Lumnezia. Per mei ei Vignogn. Sch'jeu sun oz enta Vrin, lu Din che Vrin ei il pli bi, sch'ti stas oz a Vignogn, din che Vignogn ei il pli bi. Sas ti tgei un'idea? Nus savessen gia ir a dumandar auters affons, mintga da mintga classa in. Aha, gie. Lu meins uno da suenter. Tgei ei il pli bi liug ella Lumnezia per tei? Also per mei ei schon Vignogn. Per mei il pli bi liug Lumbrein. Il pli bi liug ella Lumnezia per mei Vrin. Fuss Vela ed il pli bi liug fuss Triel. Surcasti, Vrin. Vignogn, Vela, Lumbrein. Oh, las intervestas ein buca idas aschi bein. Mintgin ha detg, là nua ch'el stetti che seigi il pli bi vitg, aschia vegn ins era buc vinavon. Sas ti tgei sper la mar fuss quei bi? Caul, la mar che tuna, co fuss einfach bi. Beiber drinks. Po sas con gut ch'ins vess a schnipsen e fussen sper la mar. Oh, tgei, dai la bua, oh. Okay. In, dus, treis. Mo cheu ei bi e cauld. Yeah, mo la Val Lumnezia ei fetg bi, ni buc? Ne. Mo jeu ei seit. Yeah, in drink fuss oz aunc cool. Viva! Ah, quel ei buns. Yeah. Tochen oz ina emissiun fetg seriusa. Oh. Allora davos las culissas eri schon mintgatant co ti legher. Beinvegni tier nus en scola Lumnezia. Nus da tschun e sisavla classa fein in mini sguard quest'jamna. Vegni cun, nus meschein sco quei va. Nus essan licenzià quai da cuschenar. Nus mirein co la camera funcziuna. En quella gruppa filmeschan els buc, mobein els malegian. Nus fidein che munta la Lumnezia nies tema. Nus sespruein da declarar quei cun magliar. Nus essan oz cheu avon la stanza da quels che malegian e fan las animaziuns. Natascha che vi mussar a nus sco che nus vein animar. Mintga gi fan els in'intervesta al radio, ma quella mein nus oz a marar. E per mei el Milo, el ei el team, quels che fan l'animaziun da Monte Lumnezia. Danunder vegni? Yes, ist bon. Hallo. Ce l'hai? In'intervesta bugen. Aha. Nus essan vi da scriver il text tge che nus schein. Nus eran vein tschintschau cul president, ch'ei al raquintau. Ina detga massa. E figeis vus? Nus tiein tier. Kann negina noz che ver. Jeu. Hallo! Vus luvreis. Eis ei cheu bi per la mar? Yeah, fetg bi. E tge essas gavid far? Tge manegias ti cun quella damonda? Easy peasy. Cheu visins vein magliau sil pupi, e lu eisi vegniu en cheu e lu sau smaccar aschia ch'i fa calur. Ston mo plan scriver il sottetel. Kins bia memia quei. Uss ei perfetg, ne? Cool, ha?